بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Тахана вай дуьйцур ду, иншааллаху таӀала, АллахӀ хаза хилла йолу цхьайолу цӀерашах лаьцна, Ал-Мухаймин аьлла йолу АллахӀ цӀарах дуьйцур ду вай. Ал-Мухаймин бохуш йолу АллахӀ сийлахь йолу цӀе Къуръан чохь цхьаьзза еана иза, тӀаккха Суратул-Хьашр, 23-гӀа аятехь хьахийна ю АллахӀ сийлахь хаза хилла йолу цӀе Ал-Мухаймин бохуш ерг. ТӀаккха Ал-Мухаймин бохуш долу цунна маьӀнехь, Ӏелимнеха тайп-тайпана башха-башха аьлла цунна, Ал-Мухаймин аьлча аш-шахӀид боху маьӀна ду аьлла Мужахидс, Къатадас а, тӀаккха и ши воцучу кхечу Ӏелимнаха а. Аш-шахӀид боху хӀун ду аьлча, массо а хӀума гуш а, массо а хӀумална, адамо шен лайш деш долу хӀума хууш верг а боху маьӀна ду цунна, Ал-Мухаймин аьлча. Иштта Ал-Мухаймин аьлча цунна маьӀна даьккхина, тӀаккха Ӏуналла деш верг аьлла маьӀна а даьккхина цунна. القائم على خلقه بأعمالهم وأرزاقهم وآجالهم. ТӀаккха АллахӀ Дела тӀехӀоьттина ву шен лайшна, церан Ӏамалшна а, церан ризкъашна а, церан хан тохарна а, церан Ӏожаллина а бохург ду-кх иза. И массо а хӀума гуш а царна тӀехӀоьттина ву АллахӀ, субхьанаху ва таӀала. Иштта и маьӀна а ду цунна аш-шахӀид, я шахӀид, массо а хӀума хууш, массо а хӀума гуш верг ву иза, и маьӀна а ду цунна. СаӀдис аьлла: المطلع على خفايا الأمور وخبايا الصدور، الذي أحاط بكل شيء علما. ТӀаккха и АллахӀ къайлаха мел долу хӀума хууш ву иза, дегнаш чохь хьулдина долу хӀума хууш ву иза, массо а хӀуманна а го бина ду цунна Ӏилма, аьлча массо а хӀума а хууш ву АллахӀ, субхьанаху ва таӀала. Иза АллахӀ сийлахь хаза хилла йолу цӀе ю, цундела, вай ийман асаршах хьан хила езаш йолу цӀарца, АллахӀах кхерар ду уггар хьалха, вай еш йолу Ӏамалшкахь а, вай олуш долу дешнашкахь а, вай дог цӀандарца, вай Ӏамалш цӀанъярца, вай мотт цӀанбарца, Ӏамале хьан хила езаш ю, ийман асар хьан хила езаш ю. ХӀунда аьлча АллахӀ, субхьанаху ва таӀала, массо а хӀума гуш хилчий, массо а хӀума хууш хилчий, тӀаккха вайна хаа, вай мел олуш долу дош а, вай мел еш йолу Ӏамал а, вайн дага мел догӀуш долу хӀума а, иза дерриге АллахӀна хууш дуйла хаа вайна. ТӀаккха вай цу АллахӀна хууш дуйла а хууш, цу АллахӀ ша мел долу хӀуманна тӀехӀоьттина вуйла а хууш, вай цу АллахӀан, цо вайга де аьлла долу, шена дезаш долчу хӀуманца нисдала дезаш ду. Цо де аьлла долу хӀума дарца, тӀаккха цо ма де аьлла долу хӀуманна гена довларца. ТӀаккха иштта лайна хаа деза, ша адамах къайлаваьлча а, ша нахах къайлаваьлча а, Ал-Мухаймин волчу АллахӀана, субхьанаху ва таӀала, и гуш вуйла, тӀаккха цу АллахӀах иза къайлавер вац, цунах къайладоьдуш цхьа а хӀума а дац иза, дегнаш чохь хьулдина долу хӀума а, тӀаккха адамах къайладаьккхина хьулдина долу хӀума а, массо а хӀума хууш ву и АллахӀ, субхьанаху ва таӀала, Ал-Мухаймин ву иза. ТӀаккха иштта АллахӀ хаза хилла йолу сийлахь йолу цӀераш ю Ал-Хьафиз, Ал-Хьафиз бохуш йолу ши цӀе. ТӀаккха Къуръан чохь кхаа меттехь, аьлча цхьана меттехь йиъна АллахӀ сийлахь хаза хилла йолу цӀе Ал-Хьафиз аьлла йолу. ТӀаккха сурат Юсуф чохь еана иза АллахӀ сийлахь хаза хилла йолу цӀе, فالله خير حافظا аьлла. ТӀаккха АллахӀ ву-кх дика хьафиз, аьлча адам лардеш верг ву-кх иза АллахӀ, субхьанаху ва таӀала. ТӀаккха Ал-Хьафиз бохуш йолу АллахӀ сийлахь йолу цӀе иза Къуръан чохь кхаа меттехь еана. Амма Ал-Хьафизин, масалан, إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون аьлла, иштта эцу сигӀатехь, Къуръан чохь шина меттехь йина АллахӀ сийлахь йолу цӀе Ал-Хьафиз бохуш йолу. ТӀаккха цунна маьӀна хӀун ду Ал-Хьафиз, Ал-Хьафиз бохуш йолу АллахӀан шина цӀеран цунна маьӀна хӀун ду хьуна аьлча, тӀаккха цигахь Ӏелимнаха тайп-тайпана аьлла цунна маьӀна. ТӀаккха СаӀдис боху, АллахӀ къинхетам бойла цунах, Ал-Хьафиз бохуш йолу АллахӀ сийлахь йолу цӀе, цо ши маьӀна чулоцу боху цо. ТӀаккха: أنه قد حفظ على عباده ما عملوه من خير. Дуьххьарниг цунна маьӀна хӀун ду, АллахӀа адамо йина йолу Ӏамалш ларйо боху маьӀна ду цуьнан иза. Цо йина йолу вон Ӏамал а, цо йина йолу дика Ӏамал а, тӀаккха وطاعة ومعصية, тӀаккха АллахӀана муьтӀахь хиллехь а, я АллахӀана Ӏеса хиллехь а. فإن علمه محيط بجميع أعمالهم ظاهرها وباطنها، وقد كتب ذلك في اللوح المحفوظ. АллахӀ Дала хууш ю цара еш йолу Ӏамалш тӀехула гучахь мел йолу Ӏамал, иза Лавхьул-Махьфуз чохь АллахӀ Дала дӀаяздина ду. Цундела церан ша мел йолу Ӏамал дӀаяздина ю АллахӀах къайладоьдуш цхьа а хӀума а доцуш. И боху маьӀна ду, тӀо ахь йина йолу Ӏамал иза ларйина ю хьуна, иза дӀаяздина ю хьуна, йойр йолуш яц хьуна ахь йина йолу Ӏамал. Цундела массо а хӀума АллахӀ хууш ву, массо а хӀума дӀаяздеш ву, тӀаккха и боху маьӀна ду цхьаъ, Ал-Хьафиз бохучун. ТӀаккха АллахӀа адамо йина йолу Ӏамал иза цунна дӀаяздина ю, тӀаккха ларйина ю цунна и Ӏамал. Цунна и Ӏамал эрна йойр йолуш яц иза. ШолгӀа долу маьӀна: أنه تعالى الحافظ لعباده من جميع ما يكرهون. Шен лайш ларбеш ву-кх иза АллахӀ Дела, тӀаккха массо а царна ца дезаш долчу хӀуманах. ТӀаккха АллахӀ субхьанаху ва таӀала ларвар бохуш долу хӀума шина декъе декъалуш ду иза. ТӀаккха Ӏам, хосс ду, то есть массо а адам, массо а махлукъаташ, АллахӀа хьан мел кхоьллина долу хӀума АллахӀа лардеш ду. ТӀаккха хьайбанаш а, акхарой а, адамаш а, диканаш а, вонаш а, шадерг АллахӀ Дала лардеш ду. Масалан, цамгар царна кхетарх, тӀаккха уьш я даар доцуш диссарх, я царна, масалан, латта лардеш ду, стигал тӀейожарх АллахӀ Дала ларъеш ю. Массо а хӀума АллахӀ Дала лардеш ду. Амма къаьстина ларвар ду, къаьстина ларвар ду, иза бусулба нахана хуьлуш ду, иза АллахӀана герга бахана нахана хуьлуш ду иза. И хӀун ду, АллахӀ Дала уьш ларбо-кх, церан ийман лардо-кх АллахӀ Дала, тӀаккха фитнашах ларбо и нах, шахӀваташах АллахӀ Дала ларбо уьш. إن الله يدافع عن الذين آمنوا. Баккъалла АллахӀ ву-кх ийман диллина болчу нахана тӀехӀуттуш уьш, царна ца дезаш долу вочу хӀуманах АллахӀа ларбеш бу-кх уьш. Цундела иза, и ларвар АллахӀа къаьстина бусулба нахана луш ду иза. Бусулба нахаца къаьстина ду иза. Муъмин нахана, АллахӀана герга бахана болу цуьнан эвлияашца къаьстина ду иза. АллахӀ Дала ларбо уьш, церан ийман лардо АллахӀ Дала. Ал-Хьафиз, Ал-Хьафиз ша волан дела. ТӀаккха уьш галбовларх ларво АллахӀ Дала. Общем, ша мел долу адам а лардо АллахӀ Дала. Иза массо а хӀума лардар юкъадогӀуш ду. ТӀаккха хьифзул Ӏам, массо а хӀума лардар юкъадогӀуш ду иза. Масалан, латтанаш АллахӀ Дала лардо уьш хӀаллакьхилла дӀадовларх. Стигал АллахӀа ларйо иза латтана тӀейожарх. Масалан, малх, бутт АллахӀа ларбеш бу шен низамца хьакхетийтарца. ТӀаккха массо а хӀума АллахӀ Дала лардеш ду. Амма къаьстина ларвар, иза бусулба нахана, муъмин нахана, АллахӀана герга бахана болчу нахана хуьлуш ду-кх. Уьш АллахӀ Дала кхидолу шайн дуьненан хӀуманехь ларбина а ца Ӏаш, царна могушалла ялар, тӀаккха церан даьхний лардар, церан бераш лардар, уьш шаьш ларбар, и дина ца Ӏаш, АллахӀ Дала церан ийманаш лардо, церан дин лардо АллахӀ Дала. ТӀаккха вай иза сийлахь хаза хилла йолу цӀарца вай ийман диллича, АллахӀ массо а хӀума лардеш ву, массо а хӀума Ӏуналла деш ву аьлла цунах, вай хьан хила езаш йолу ийман асарш хӀун ду? Дуьххьарниг вай элира АллахӀ субхьанаху ва таӀала массо а Ӏамал ларъеш ю аьлла. Аьлча ахь дина долу, ахь йина йолу Ӏамал иза яхь йойр йолуш яц, ахь йина йолу Ӏамал нагахь санна дика Ӏамал хьан хиллехь. Иштта ахь дина долу вон иза лардина ду хьуна, аьлча иза эрна дицдина диссина дац хьуна, ахь мел дина долу вон дицдина диссина дац хьуна, ахь дина долу вон дӀаяздина долуш ду хьуна. И цхьа маьӀна дара вай даьккхинарг, аль-Хьафиз бохучун маьӀна цо чулоцуш дерг иза а ду. ТӀаккха вайна хаа деза-кх, вай хӀора олуш долу дош а, вай хӀора деш йолу Ӏамал а, иза АллахӀа ларйина юйла. ТӀаккха аль-Хьафизул мухьси ли аӀмали Ӏибадихи. ТӀаккха АллахӀ ву-кх иза, и мел йолу Ӏамал церан ларйина, эцу Ӏамалшца царна бекхам бийр берг а, في كتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها. ТӀаккха иштта жайна ду-кх иза, АллахӀ Дала хьан мел долу хӀума дӀаяздина. لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها. жима а я доккха а цхьа хӀума къайладаьхна дац-кх оцу жайни чохь. ХӀунда аьлча Лавхьул-Махьфуз чохь ахь мел дина долу, ахь мел баьккхина болу ког дӀаяздина ду-кх иза. Цундела дицдина дац хьуна ахь дина долу хӀума. Хьуна и дицделлехь, Ал-Хьафиз волчу АллахӀана дицдина дац хьуна. Цунна дицлуш дац хьуна. Цундела бусулба стаг хила веза, ша еш йолу Ӏамал а, ша олуш долу дош а, оцу хӀуманна ойла еш, ша и далале хьалха цунна ойла еш хила веза иза. АллахӀ субхьанаху ва таӀала цӀе дагаяйта еза цо шен Ал-Хьафиз аьлла АллахӀ и хилар. Иштта Ал-Хьафиз аьлла АллахӀ сийлахь йолу цӀарца вай ийман делча вай хьан хила дезаш дерг хӀун ду? Сидкъу таваккули Ӏалаллахи, АллахӀана тӀе болх биллар ду-кх иза. ХӀунда аьлча шен лайш ларбеш верг и АллахӀ ма ву субхьанаху ва таӀала. Массо а вон хӀуманах хьо ларвеш верг АллахӀ ву, мостагӀчун зенах а, адамах а, жинах а, тӀаккха хьуна ца безаш болу баланашах а, массо а хӀуманах ларвеш верг Ал-Хьафиз, Ал-Хьафиз волу АллахӀ ву-кх и субхьанаху ва таӀала. Цундела оцу АллахӀана тӀе болх била безахь массо а, хьайга цхьа хало кхаьчча хьо гаттоне тевжича. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ма-аллара Ибн Ӏаббасе: «Я гӀулам, ихьфазиллаха яхьфазк». ХӀай, кӀант, АллахӀ ларве, АллахӀ ларвийр ву хьо тӀаккха. ТӀаккха и бохург хӀун ду? АллахӀ дин ларде, АллахӀ бохург дарца, цо ма де бохург Ӏад дитарца. ТӀаккха АллахӀ хьо ларвийр ву хьуна массо а вон долчу хӀуманах. Хьан дин АллахӀ хьуна лардийр ду хьуна, хӀокху дуьнен чохь дукха нах галбевлла хӀаллакьхуьлучу хенахь, хьо АллахӀ дин лардеш, ткъа АллахӀ де бохург лардеш, цо ма де бохург Ӏад а дуьтуш хьо хиллехь, АллахӀ хьо ларвийр ву хьуна, хьо динехь а волуш дӀакхалхор ву хьуна. «Ихьфазиллаха таджидху туджахак». ТӀаккха АллахӀ Дела ларве ахь, аьлча цо бохург де ахь, тӀаккха хьуна карор ву и АллахӀ хьайна хьалхахь, аьлча хьуна гӀо деш карор ву хьуна АллахӀ субхьанаху ва таӀала. Цундела бусулба стаг АллахӀана тӀе болх буьллуш хила веза иза. ТӀаккха иза вай ийман асаршах, Ал-Хьафиз, Ал-Хьафиз бохуш йолу, хьан хила дезаш йолу ийман асаршах ду иза АллахӀана нийса, тӀаккха бакъ тӀе болх биллар. ТӀаккха массо а хӀума хьо мел хьуна го бина мостагӀа валарх хиларх, я хьуна тӀелетта мостагӀа хиларх, я хьуна тӀелетта адамах долу мостагӀа хуьлийла иза, я жинашах долу мостагӀа хуьлийла иза, я шайтӀанаш хуьлийла иза. АллахӀ Дала хьо ларвийр ву хьуна, Ал-Хьафиз, Ал-Хьафиз волчу АллахӀ субхьанаху ва таӀала ларвийр ву хьо. ТӀаккха иштта вайна оцу цӀарца вай ойла йича, цунах вай ийман диллича, хьан хила дезачу хӀуманах ду-кх и АллахӀ везар субхьанаху ва таӀала, цунна хастам барна, цунна хастам бар а, цо вай лардарна вукху вон хӀуманашах, эшна долчу хӀуманашах, тӀаккха кхачам боцуш долчу хӀуманашах, вай хӀаллакдийр долчу хӀуманах вай лардарна АллахӀ Дала хастам бан беза вай, цунна шукар дан деза вай, и АллахӀ дукха веза веза вайна. Масане хилла вай дахарехь, хӀоранна а дахарехь, хӀинца ша хӀаллакьхила ваьлла-кх аьлла бала цунна кхача а кхочуш, амма Ал-Хьафиз, Ал-Хьафиз волчу АллахӀ оцу баланах и ларвеш, хӀинца ша мостагӀчунна каравахна ваьлла-кх аьлла хетачу хенахь, АллахӀ и ларвеш, хӀинца цамгаро ша лоцуш ву-кх аьлча хетачу хенахь цунна, АллахӀ иза ларвеш. ТӀаккха массо а иштта кхин а дийца, шорта баланаш а, шорта халонаш а адаме ша, хӀора адаме шен-шен тайпа хуьлу иза цунна кхочуш долу хӀума, массо а хенахь АллахӀ субхьанаху ва таӀала ларвеш ву иза. Уггар доккха хьо АллахӀ Дала хьуна хьо ларвар ду хьуна, хьан дин хьуна цо лардар, хьо динехь волуш цо хьо нисвар, тӀаккха хьан ийман АллахӀ лардар, и галдаларх, хьо галваларх АллахӀ ларвар. ТӀаккха иза уггар доккха АллахӀ хьуна деш долу диканах ду хьуна, цундела хьуна и АллахӀ дукха веза веза, субхьанаху ва таӀала, цунна хастам бан а беза цо хьо ларварна, тӀаккха цо хьан Ӏуьналла дарна. Иштта АллахӀ субхьанаху ва таӀала массо а ма хууш а, массо а ма лардеш а ву иза аьлчи, вай Ӏибадат дар декъ АллахӀана хила дезаш ду. ХӀунда аьлча массо а хӀума лардан ницкъ кхочуш верг, массо а хӀуман тӀехь Ӏуьналла дан ницкъ кхочуш верг, иза цхьаъ ву шена Ӏибадат дан хьакъ дерг. Кхин цунна цхьа а декъашхо вай йиш йолуш дац, хӀунда аьлча АллахӀ санна массо а хӀуман тӀе ницкъ кхочуш, массо а хӀуманна Ӏуьналла деш цхьа а вац, кхидолу хӀума гӀорасиза ду, гӀорасиза долу хӀума цунна Ӏибадат догӀуш дац, цунна Ӏибадат деш дац. Цундела и долу Ӏибадат орца дехар хуьлийла иза, гӀо дехар хуьлийла иза, ламаз дар, марха кхабар, закат далар, мел долу хӀума АллахӀана хила дезаш ду, субхьанаху ва таӀала. Ткъа эстехь тахана кхачам бийр бу вай. والحمد لله رب العالمين.